Çadır kasabanın municipal nasaatı hem Çadır kasabanın primariyası baaşladılar büük ayın 2023-cü yılın 15-indän 30-una kadar publik seslemekleri erlerin paa belli etmesi hem dä onnarın vergi ödemesi Çadır kasabanın dolayında. Çadır kasabanın primarın başı Valentin Kara haberledi, ani kuruldu maasuz iş komisiyası, angısı bu seslemeklerdä esaba alacek insannarın da, yaşayannarın da nasaatlarını. Bu projeylän tanışaceklar diil sade yaşayannar, ama kurumnarın başları da, angıları bulunêrlar Çadır kasabasında martın 18-inä kadar. Позже было издано распоряжение примара от 30 декабря о проведении процедуры публичных консультаций с гражданским обществом в процессе принятия решения, где речь идёт о том, что создаётся специальная рабочая группа, как я сказал, в количестве 10 человек. То есть консультации, которые предусмотрены законом, путём создания рабочей группы. То есть что имеется в виду? Создаётся рабочая группа, она принимает все пожелания, заявления от граждан. Valentin Kara haberledi, ani ondan sora, nicä belli olacek proektin bitki variantı, o çıkarılacek Çadır kasabanın municipal nasaatın oturuşuna. Речь идёт о том, что последний раз в муниципе Чадыр-Лунга, а именно в городе Чадыр-Лунга, в 97-м году было принято решение об утверждении зон в городе. Данные зоны предусматривают то, что определяется центральная часть, определяется сам центр и, соответственно, окраина. В разных зонах применяются разные коэффициенты или разная цена на аренду и покупку земли и, соответственно, на налогообложение. В настоящее время муниципий Чадыр-Лунга всё-таки развился за этот период. Соответственно, увеличилось количество экономических агентов, несколько преобразилось центр и центральная часть города. В этой связи специалисты примарии вышли с вот таким предложением для того, чтобы обновить решение и утвердить, соответственно, эти зоны. İlk proektin kararı tiparlanacek Çadır kasabanın ofiţial saytında yanvarın 15-indän.